Aji bi moi Pura Namsang village under Longleng district, Nagaland, moi yate visit kuribole ase. Ama khan eke visit kure de. Chalo. Acha, finally dia Pura Namsang village moi punchi na ase. Moi church dikhai dibo de etu na. Hui. Pura Namsang Church. Wow. Pura Namsang. Etia toh moi New Morung, moi New Bang, ena na, yate jaina sabo de Pura Namsang la etu Morung. Aro duita Morung tu under construct te ase koise. Moi New Morung, moi New Bang. Oh. Ena ase. Oh. Moi New Morung. Tam tam kinyu. Te. Bitor te jaina sabo de. Etia next Morung te jaina sabo de. Aro view toh ena ase. Next Morung te jabo de. Next Morung tu Lenching Morung ase koise. Yate jaina sabo de. Next Morung tu. Acha, etia koa nishina, etu Lenching Morong na, Lenching Pang. Yate jaina sabo de. Lenching Pang. Lenching Pang, Lenching Morong Pura Namsang na. Yeah. Etu para jaina sabo de. Lokcham na. Oh. Acha, ha. Etia view dikhai dibo de. Last morung. Aro duita morung tu under construct te ase. To duita morung tu complete hoise. Aro duita morung tu under construct. View khan tu pura nadikhile bi bishi ase de. Aro moi etia jaina etu ghor ekta te, indigenous house ekta te visit kuribo. Ghor toh bhal khan bi bishi ase hoile indigenous house te visit kurina sabo de. Etu ekta banabo de.